Don't let man talk. Make sure yuh can win, yuh know. Make sure yuh can win. Dog, a likkle puppy dead fi hunger round here. Hold that. Go put that before yuh come. Oh, yuh can't beat that. Yuh can't beat that. Wah, baby? Why yuh nuh come check mi from di other day? So tell mi something now. Wah mi fi do bout dat? Mi just can't talk to yuh from Uncle Belly right now. Den yuh nuh gwaan go look some food, man, and den come check mi and go up a yard go fling down some agony. That's all yuh good for. Well, woman can't have sex from Uncle Belly. Den that's why mi seh gwaan go look some food and come back, man. I a go go buy food 'cause I don't. Alright, hold on, hold on. See a $20. Gwaan go buy something. See a bill. Well, yuh can do. But weh yuh get big woman from? So dem thing dem mi can't take with yuh, yuh know. Yuh see when yuh come up a di house, yuh will get nuff. Don't worry. When I come up a your yard, I go tell yuh, well, I go water bed every time. Water which bed? Yuh nuh afraid yuh drown? And Jah which koozie? Yuh skin will strip. Alright, we'll put up on the side. Cool, no, man. Look pon it. If mi pay money fi go a hotel, weh yuh a go get? Hmm? Look at you. By the way, where's your wife? Come here, push it. I realize what I'm talking about. Don't worry yuhself, man. She gone a country and look fi her mother. See mi, so everything is clear. Alright, then buy the food and come back. Alright, just come check mi. Never hear. No, I want to see you now. All about fraud. Bumbo. That's how it go. Is yuh seh di robber dem deh? Every blasted mountain Friday yuh come home, yuh come tell mi seh robber rob yuh, eh? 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 Well, a yuh seh yuh deh. Yuh nuh see dem a rob mi. Who a rob yuh? See robber. Who a rob yuh? Is a blasted liar. I mean, when yuh go like yuh take mi fi no more idiot, yuh know. Although mi is a fool, mi is not no idiot. Yuh hear mi a tell yuh? Mi want him out, if mi tell yuh, mi want him out. I mean, I left him the next time. Alright, yuh just calm yuhself, man. Unu young bwoy, unu mind unu pickney, unu mind unu pickney. Have a nice man and drink your rum. Now that fight yuh have. Drink your rum. Mi a chat to yuh. Every cup to weh mi come from, mi nah left till mi get it. Come on, come on. But the money done, the money. Money done, which money done, which money? Lie. Yes, yes, you lick him, yeah. Yes, no, man. Yes, yes. Lick him. How we are hungry? Lick him. We are hungry, Mister Man. Oh. Lick him. Nuh hurt him, nuh hurt him. Ah. Lick him. This time, yeah. This time, yeah. Every cent mi a take, yuh nah get not even one red cent out of it. No money, no, no. Not a red cent yuh nah get out. Oh, yuh nah left mi with a bus fare again. Yuh want bus fare? Yes, man. Yuh want bus fare? Yuh want bus fare? Then mi nah haffi come up a yard, man. Yes, yes, yes. $2? $2? Alright, then mi nah haffi think yuh have to pay, man. See mi? Yo, yes, man. Eh? Peace, yuh know. Yes, man, take care. When I go prison fi di people and likkle people. Weh dat likkle rum-head police bwoy deh, man? Huh? Cool and tight, man. What's going on, man? What yuh mean, cool? Di likkle gyal nuh deh a daughter age, man. So if she a even, if she a even mi daughter age, weh dat have to do with nothing? My daughter ever see yuh. When I done murder dat, yuh see, dat even a man she look pon. Oh, remember. But yuh want take disadvantage of di people, di gyal, though. Yuh just stop yuh night. 'Cause bare old woman yuh chat to. Yuh see what just happen a while ago? What just happen? Woman come fi her money and gone. That's all.